Кукла театрын нөҥүө оҕо талаана, сатабыла, билиитэ сайдар. Эбии үөрэхтээһин сылын чэрчитинэн Нам улууһугар маҥнайгытын улуустааҕы кукла театрдарын күрэҕэ ыытылынна. Тэрээһини үөрэх управлениета итиэннэ түөлбэ оҕо сайдар киинэ иилээн-саҕалаан тэрийдилэр. Күрэххэ барыта 12 уһуйаан, үс оскуола уонна икки эбии үөрэхтээһин оҕолоро кытыннылар. Нэһилиэктэртэн Хатыҥ Арыы оскуолатын оҕолоро Хамаҕатта, Бастакы Хомустаах, Бөтүн оҕо саадын иитиллээччилэрэ кыттыыны ылбыттара, улууска кукла театрдара сайдар кэскиллээхтэрин бэлиэтиир. Оҕолор олус үчүгэйдик нуучча, саха суруйааччыларын остуоруйаларын, олоҥхону дьүһүйүүнү, испиктээкил туруорууларын тыйаатыр ньыматынан көмөтүнэн көрөөччүлэргэ тириэртилэр. Икки дуу кытынныбыт спектакльынан быйыл саҥа ахсынньыттан үлэлээн эрэбит. Күлүмчээни диэн, диэн ааты ылынаммыт бүгүн презентация буола турар. Бу күрэх күрэххэ сыһыараммыт. Биһи Маша и Медведь диэн сказканы көрдүбүт. То без герой бар. Тох, онно автор. Сүрүн герой Маша болар. Онно тох, эһэ.